Dunia sekarang ini semakin tua semakin menarik. Pada-padai naruntu'i Nabitta wettunna lo mammiraje. Engka tau naruntu Nabitta tomatoa liwe' ballona. Maga tasedding ko tomatoa iruntu maka ballo. Wae, mompa gincunna. Purana naceko annina nappa napammodele campung. Itu campung luttu. Nappa mawese kiri kanan macella kue. Ini mau dipikkiriki matu ko lettuki bolata. Itu pasti menarik, Bapak Ibu yang hadirin. Sampai-sampai makkeda Nabitta, "Man haula Jibril, akkaliberekeng aga saja iye, manakka je tomatoa makkewe liwe' ballona?" Apa jawabannya Nabi? "Makkuniro matu ummatta Muhammad, lino nangoi, semakin tua dunia, semakin menarik hati." Inilah sekarang, Pak. Iyana de'na makanja teppetta mangke, Pak, maliki, apalagi tu mega paccucu. Tuh. Mega paccucu ke, ja tuli monro-monro makko tu kere sugi maneng ni, melli ni tengok tu tuli monro massempajang, massempajang, monro di kamar gaga. Ini paccucu bahaya. Jadi kalau yang sudah kecanduan dengan dunia seperti itu sekalian. Jadi iya lino iya, Pak, ina de'na makanja teppa e, mangommuki mali, upula memengi. Iya. Ustaz lagi menerima romo mali. Dunia, Pak. Luar biasa. Ya. Tapi ada pesan-pesan saya dapat itu. Siapa yang mengejar dunia pasti dapat. Tapi kalaupun dapat, belum tentu banyak. Tapi kalau banyak, itu belum tentu puas. Kalaupun puas, pasti tidak selama-lamanya. Isalai, Pak, lino. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhirahu 'alad dini kullih. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, ma ba'd. Jamaah maghrib yang dirahmati Allah, pada kesempatan ini, pammase marajana Puang Allah Ta'ala, engka manemokisi pada nappitotorengngi siruntu-runtu, maddeppu-deppungeng ri bola mabbarakkae, de' laing akkatta sangadinna baliwi pangobbi'na Puang Allah Ta'ala, yakni salat maghrib. Dan alhamdulillah, mammagi-magi engka itu mancaji laleng tama ri suruga pammasena, insyaallah. Salawat beserta salam lao ri ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Magi-magi nassabari salawatta maneng, ilolongengngi syafaatna ale malebbi'na Nabitta, sarimunrinna Puang Allah Ta'ala, insyaallah. Sininna tomatoa malebbi'ki engka hadere. Orang hidup dengan berbagai macam harapan. Ya. Orang punya harapan yang berbeda. Ada orang hidup di dunia ini hanya berharap untuk dunia tu saja. Bettuanna lino metto mani nalellung. Ya. Engka to tau tu ri lebo'na tanae, ya, mereka lebih mementingkan akhirat daripada dunia. Bettuanna nalellung akhiratna, nekke de' nallupai linona. Itu. Engka to seddi kelompok berharap mendapat bahagia dunia, juga berkeinginan bahagia di akhirat. Jadi, tellu rupanna iye tauwe punya harapan yang berbeda. Nah, kelompok pertama, makkeda Puang Allah Ta'ala nakorangnge, "Faminan nasi may yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq." Makkeda Puang Allah Ta'ala, engka tau millau doang, "E Puang, tarengnga kasi'na decenna lino. Naiyakiya, wa ma lahu fil akhirati min khalaq, degaga abbagenna matu sarimunrinna Puang Allah Ta'ala. Niga na iyewe to engkae lellung potti lino. Na iya to lellungnge lino nallupai ahera, itu sudah menjadi kecanduan. Iya ko kecanduan itu siba lino, marejjingi pengajari. Malah kalau dinasehati justru menjadi penentang besar. Pada-pada to nacandui pelo, tabe paddi, idi pappelo e. Iya ko nacandui to pelo, muaccangi mappelo, mallagaki. Iya. Jaji mappelo i sappu kerti mati. Nasa, mappelo matukki, mati matukki, de tu mappelo mati matukki, ilebbi mappelo ilettu mati. Kero bacana. Iya, turingka bacana, turingka lalenna. Kenapa orang kalau sudah kecanduan dengan rokok? Pada-pada tau narekko kecanduanni siba lino, ketika dinasehati justru menjadi penentang. Mani massempajang sappo mate tau itu nasa, niga mitai. Engka naga naseng tau mate lisu maccurita, makkeda maga koro, de'pa gaga. Jadi mapeddi bammi ati itu ipangajari ko nacandui te lino. Susah dinasehati. Mereka justru lebih hebat bicara daripada kita. Iya. Nah, pada muti di passempajangnge. Iko tolo terus pulu-pulu ko tu pakkandang bolorondang. Hati-hati ki, iya ko alaletami ko tu nalimai tauwe, napanrasai ki tu. Iya. Nah. Alaletami mabbicara sempajang, lima panentang. Ai, de, salah cedde nala tokki. Gitu. Mika jadi sappo ino sempajang, muli bangami di suruga. Aja muji naseng kaliwa-liwa. Apa kurite naseng batu massempajang mapeddi matokko ledi. Terkadang muncul. Ya. Jadi, ya, kalau cani te lino, Bapak sekalian, yakin dan percaya, susah sekali dinasehati. Bahkan matanya sudah ditutup oleh Allah dari kebenaran. Matanya, telinganya sudah ditutup oleh Allah dengan kebenaran. Hatinya pun juga sudah ditutup oleh Allah dengan kebenaran. Artinya apa? Ipangajari dene pangajari pada-pada minasa Puang Allah Ta'ala. Oke. Nah, iko mabbicara lino ke sini tu mau bikin ke jadi niga nallellungi lino lettu makkukke nadapi. Tidak ada. Dunia ini semakin dikejar, semakin lari. Iya. Apalagi makkukke, Pak. Dunia sekarang ini semakin tua, semakin menarik. Pada-padai naruntu'i Nabitta wettunna lo mammiraje. Engka tau naruntu Nabitta tomatoa liwa ballona. Maga nasedding ko tomatoa iruntu maka ballo. Wae, mompa gincunna. Purana naceko annina nappa napammodele campung. Itu campung luttu. Nappa mawese kiri kanan macella kue. Ini mau dipikkiriki matu ko lettuki bolata. Itu pasti menarik, Bapak Ibu yang hadir. Sampai-sampai makkeda Nabitta, "Man haula Jibril, akkaliberekeng aga saja iye, manakka je tomatoa makkewe liwa ballona?" Apa jawabannya Nabi? "Makkuniro matu ummatta Muhammad, lino naloi, semakin tua dunia, semakin menarik hati." Inilah sekarang, Pak. Iyana de'na makanja teppetta mangke, Pak, maliki, apalagi tu mega paccucu. Tuh. Mega paccucu ke ja tuli monro-monro makko tu kere sugi maneng ni melli ni tewe tu tuli monro massempajang, massempajang, mabolong monro di kamar gaga. Ini paccucu bahaya. Jadi kalau yang sudah kecanduan dengan dunia seperti itu sekalian. Jadi iya lino iya, Pak, iya de'na makanja teppa, mangummuki mali, upula memengi. Iya. Ustaz lagi menerima romo mali. Dunia, Pak, luar biasa. Ya. Tapi ada pesan-pesan saya dapat itu. Siapa yang mengejar dunia pasti dapat. Tapi kalaupun dapat, belum tentu banyak. Tapi kalau banyak, itu belum tentu puas. Kalaupun puas, pasti tidak selama-lamanya. Isalai pa lino. Makanya nappagurung anre gurutta makkeda, iyatu ku lino, sining tomatoa malebbi kengke hadere, de namarigaga lellung lino, nekia aja mallupai ahera. Iye, nasaba lino iye paling lama kita hidup 70 tahun, Pak. Tasukkuru ko irapi 70 taunna. Iye, namo tudang mi iye ko bolata manawa-nawa, nawa-nawa maneng iyaro tu puri masibala, sibaka biasa anu massikola lanynya'ni. Iye, situdangaka massa sikolanga biasa lah mate toni kasi. Pasti saja ada kita dapat seperti ini. Kegani biasa tewe siba massikola, kegani ambotta, kegani neneta, kegani nenena neneta, semua kembali menghadap Allah. Iya, iyana pentingna, Pak, tollo marengka-rengkalinga. Sisala tu ko tollo marengkalinga sibaku de. Iya. Marommo tu maliki mau hadir awalnya ahli salat berjamaah. Tidak lama kemudian tuli terlambatni. De'na metta matu, teddenni. Lanynyai. Hi. Magi sappo tuli tu mabbere jama nasa, okko bola jaji mato. Ya. De'na metta matu, pajai massempajang. Magi tu sappo, pajai ni gare massempajang nasa, aga naje megorengi lino. Malini. Banyak terjadi, maksudnya. Awalnya ahli jamaah, tidak lama kemudian menghilang. Kenapa? Pengaruh dunia. Ya. Jadi ko kampotta isukkuruki idi urane yampengi tu agamata, natoroi, cica siminggu tollo majjuma. Icassi ro atie teppe'e, cica siminggu. Makanya makkunrai wedding matollo majjuma. Gitu. Nah, ki ko loki majjumata be, engka to maderri masigi uruntu, pura pikka mattengngi massempajang, nappa tama maneng masigi e. Dewi sekkokke pada itu kena ko majjuma. Tapodangngi anakta, tapodangngi bali bolata. Makkeda ko majjuma de tamaki, kecuali metto kada perlu ladde dia, sering dia monro. Tapi ko mega mopa lo patunru saliweng, ai tabe. Namegangngi macculewe saliweng tu narekko ne kibandingka ko kilalo. Maccuritani magani, aga lolong, aga takkatemu masigi majjuma. Itu yang pengen tollo majjuma, tollo mengkalinga ceramah, icas iya teppa, icas siminggu. Itu. Naiyako tamaki laleng masigi e, lalekki lagi masigi e, nakkatobba to itu maccurita, fala juma'ata lahu, dega jumata lolongeng. Tengkalinga pai. Tapodangngi ro partu ri monro saliweng. Tapodangngi. Fa idza sa'idal khatibu ala mimbari, yakko menre ri pakkatobba ri mimbar e, fala yatakallam minkum, aja nako mabbicara. Wa may yatakallam faqad laga, niga mabbicara maggau sia-siai, wa man laga fala juma'ata lahu. Na iya to maggau sia-siai dega jumana lolongeng iya essoewe. Tapodangngi menni. Makkeda dega sappo, mulo majjuma masa ilmu dega mulolongeng. Itu. Aku menre ri pakkatobba cuma cerita. Coba garipai. Nah, inilah pentingnya jiwa kita ini, iman kita ini perlu dicas selalu. Magai perkembangan dunia sekarang ini luar biasa. Marommo kitu mali, Pak. Sappo, atu ri monro makko tu karite sogi manenni. Idi tu ringka mupi mallaleng, kene te mangutu. Pekko yaseng nase, aja naji massempajang engko kurui makanjai. Aga sih, pokokna iya kasi tau mpuji. Iya kedua tau. Ulolongeng maneng tu curita e, Pak, ulolongeng maneng. Apa eko, Pak, mabbicara Pak jokka ite, Pak. Iya. Poleka biasa ro Malang, studi banding. Makkeda anggota ustaz, mitoga ro bulu e, ka maga nasai. Kaminang mega lokkoro millau asogireng, ogi e, ka manengka. Termasuk makaleleng seddi, Pak, Pak, ogi kiji e. Kada ka manengka nasai. Iya ko poleni millau asogireng, lisu millau kamponna berhasil ni, lisu ni maggiri tedong, maggiri sapi, baru dipersembahkan ke gunung itu. Nauzubillah, ini musyrik. Iya. Iyaro makkedana, ogi. Iya metto ogi, Pak, tattala-tala metto di. Lalu kamu ceramah ko Merauke, saya disuruh pakai bahasa Bugis. Habis itu, 99% orang Bugis. La mega tu marugi tattala-tala. Saya bergeser ke Kalimantan, ke Muara Talake. Nappa ka ko Speed e, Pak Speed ki. Namero sapirina Pak Speed e, Ogi tu. Makkeda ka, "Ogi ki, Pak?" Kani, "Ogi ka." Mupa pas Speed nas Ogi tu je. Lettu sike koro Muara Talake, wih, Ogi tu mammessang koro. Abbicara Ogi ki, Pak. Ogi maneng i. Loka Muara Adam, isuru to ka mabbicara Ogi ko Pak Desa. Ogi itu yo sasi. Moka Pak Desa Ogi itu tu. Loka terungku anu maccarama, isuru to ka mabbicara Ogi. Ogi to mege laeng terungku. Alaku la Ogi nure maneng. Amukko terungku anu to Ogi. Nah, pura ka maccarama, engka maneng yo ka majjama. Ni ka majjama seddi ke dissenga ustaz ka. Dia isseki nasi, mabbeli bola ki ka, manengka. Onro ittana na tarungku, de rupai. Beli bolaku, Pak. Kalau de tu isseki jamane tabu, maka dibeli bola tadi sasi ka ulama jena berubah wita tu. Coba bayangkan Bapak Ibu yang hadir. Nah, sekarang ini kelompok pertama. Jadi, engka metto tau tu lino metto meni bawa lalu. De metto napikkiriki akhirat, Pak. Dena. Lino metto meni bawa pekko carana usogi. Pekko carana saya bisa jaya. Pekko carana saya bisa banyak ini. Pekko carana saya bisa menguasai. Itulah kelompok pertama. Nah, terus kelompok dua, engka to naseng Nabitta kelompok dua, iyanaritu wabtaghi fima atakallah daral akhirah wala tansa nasibaka minad dunya. Makkedai Puang Allah Ta'ala, bokongi memenni alemu untuk akhiratmu, naiyakia aja mallupaiwi linota. Ede. Kelompok dua iya. Jadi engka to tau nalellung metto napa nomoro siddi metto akhiratna. Naiyakia de nallupaiwi linona. Bettuanna nangnge baca, iya ko tudang-tudangi de gaga nataja banna tu ri wettu. Iya nangaji masigi, paja kasi makkalawang, kalau masigi sapu. Iya, de metto nagaga samanna de naga angka'na lino, iya na mangaji masigi, labbanna tauwe, samanna de ga angka'na lino. Nasoro maneng lo mode, meka lo masigi sapu iya. Okkoi bottingnge, iya nabbattawe laba kaya Pung Aji, kalau masigi. Engka to reka biaya poji, loroni nasa baja pasiji itu. Engka to makkoro. Itu. Ri sesena pabbere basket mementingkan akhirat, segalanya tidak bermakna ketika azan dikumandangkan. Engka metto tu, Pak, natajeng metto wettu, samanna masarai narekko de nassempajang berjamaah okko masigi. Natajeng wettue, magi depa nabang mangaji masigi, tette 10 ji. Engka toni makkeda, "Kengari sillo pu imatu? Kengari sillo pegawai sara itu? Hei, mati lampui kau." Coba, Pak. Biasa tu idi, Pak, berjamaah ko to moto subuh, depa narita jangnge, diga mennu-mennu, tappa maselaki. Oh, amma e. Laba subuh e. Sekali narita jangnge, la, nappi setengah eppa. Wih, tappa mario kitu, Pak. Jadi engka metto to makkoro, iya ko engkani tabola iya wettajengngi wettu sempajangnge, taparake madeceng Bapak Ibu yang hadir, itu sudah dua rahmat yang luar biasa yang Allah berikan untuk kita. Neke dena mutlak makkeda, iya ko engka to lellungi lino, de rigaga ilellung lino, neke aja akasana akhirat, aja mallupi linota. Iya napuraki massempajang, tau masi sappa dalle. Itu pada ko massepe, ko ramalangi. Engka si selletta koro, iya ko pole mattarawe, nappi mallanro. Pole pi mattarawe. Nalanro. Lettu subuh. Ko pura massempajang subuh, nambani matinre matteru. Loro moto si massempajang. Itu kelompok itu, engka to makkoro. Engka to wita, iya ko ramalangi, malanro ko essoi, malanro to ko wenni, manessa di nappuasa iye. Apa iya ko malanro te pa mappuasa iye sila, bukan polu-polu akkateddi. Sipattiri pusa, api loi. Iya. Engka to kalau makkoro. Engka to kelompok yang luar biasa, tapi mate ni kasero. Mate ni ro tau ero. Tomatoa. Makkai magi di wa de tattalanro iya ko ramalangi, naparelluki dui, nasai de metto na iya walanro ko ramalangi, ko ramalangi tutup mettoni. Saya ini mau fokus ibadah. Kede-kede mala dibalanca. Nasai iya ko malanro ka ko na setengah ramalang, narapi esso aha engka gajiku tabungi sesa. 1 tahun itu, narapi ramalangnge, ukka tabungekku, pajaka mallanro. Iya. Ya, sorry, kita ini mau fokus, Pak. Naseng, meloki fokus okko, mattarawe meki, mappuasa, na ciceng meki sitaung, iya, Bu. Ciceng sitaung, iya lagi naseng, dessa ka dipaccappu ga, apalagi malape ma, de ga jaminan. Maka jadi makkoro dicatat, yapo di naseng, nappa ki sesigerusu mallanre. Nasaba to parellu pangelli wajaju. Makkedaro tomatoae, iyana lino mbo matorokko, cako tu paja sibuk. Ini pesannya orang tuanya. Iyana lino naseng matorokki, sibuk tu mbo materru, tapi coba gare idi matoro i lino, idi mo tu nonroi. Iyana idi mo matoro i lino, jaji aherae, jaji to linota, insyaallah. Iya. To mangoto, Pak. Narapi tu sempajang, to leppa. Itu. Nengka moring no to. Apalagi ko oto-oto yolo, makanja ladde tu ko tu, leppa jolo, sempajang. Buri massempajang, to jokka si, narapi sempajang, leppaki, sempajang tau. Iya, na idi mi natoro lino, Pak, ciaki tu paja sibuk, pula memang ni. Iya. Inti ampe nacikap mata, sugi. Nacikap mata. Apa de mittu na pemikiran akhirat, lino mittu na teru. Lettu tengnga benni makkalawa, baja, namba, sipokol, digaya aseng. Coba. Tapi ngeri-ngeraki. Dunia ini baru biang hadir sementara, akhirat selama-lamanya. Makanya narengngi gambaran contoh gurutta. Makkeda iya ko to tuo ko lino pada ko to mallempa. Iya ko to mallempa kadundung sibawa buah apel, iponrioloi buah apel, iparimunri kadundungnge. Ko to mallempa to? Ponriolo buah apel, iparimunriwi kadundungnge. Makkeda maneng ko patarimunri kadundungnge, kene, yapo ko lempa tadenna taccicine cappu kadundungnge, tanra cappu wa masempo tomi. Iya buah apel perlu dijagai, masoli, balale, runtu, makanja to payanre. Ini perbandingannya dunia akhirat, Pak. Iya. Itu situ nasa ko ponriolo kadundungnge, tuli mujagai ini kadundungnge naseng. Cappu mu di sana denna. Laba buah apel. Makkoni tu to lellungnge lino, gangkanna laba ya akhiratna, nauzubillahi min zalik. Tabe. Saya bukan mengatakan saya ini ahli ibadah. Tapi siddi tu akkatta maneng, Pak, siddi mi tujuanna di mana tu, melo maneng ki suruga. Cara orang masuk surga luar biasa, Pak. Mega carana engka tau purenni suruga cammella dari jama'na. Engka tau to parenni suruga, nallabo-labo waramparanna untuk lellungi surugana Puang Allah Ta'ala. Engka to tau sini tu sampai dia harus berkorban, jangankan hartanya, jiwanya pun dia rela korbankan untuk mendapatkan surga, namanya mati syahid. Yapo tu ko candu metto ni te lino, ikira we sappo e, mateppe mugi ji tu engka suruga nasa ai. Ai, mega curita ko tu. Ah, itu stasi macam tu cerita-cerita pole gi. Te. Pole gi naseng. Marommo tu, Pak, selleng mato mabbicara makkoro. Na iya ko engka na selleng mabbicara akhirat, te nakkeda, niga mitai, itu sudah bahasa orang kafir namanya. Tabe. Iya nakkeda pole go mitai, itu sudah bicara kafir lain itu. Yaregi makkedai, seumpamanya, de to paja tau lisu maccurita, bicara kafir maneng iya tu. Iya. Ha, makanya di engke hadere, Pak, sukkuruki maraja ri Puang Allah Ta'ala. Iya nadapi pangobbina Puangnge, makalinninni sedding sempajatta narekko taniani ko masigi, subhanallah. Taperraki madeceng itu, Pak. Iya. Iyaro digae bacana, ini tu kanyang tollo pengajian. Kura-kura sikolata, tollo marengkalinga. Itu. Nah, apa iya ko engkai teppe'i na digae paddissengeng itu semanna lumpui. Itu si ko engka paddissengeng diga teppe, butai. Itu, ini tu maderring ka tau rajin canapa tu. Iya ko mabbicara sempajang, oh, luar biasa, tapi de na sempajang. Engka to mako, engka to runtu ya mako, Pak. Iya, jago mabbicara sempajang, pokoknya tingkatan luar biasa, tapi de ni segera kinri sempajang. Iya, sampai pura ka lebbi na sarang dia pelako. Kaga naseng dimoki makkutana mo, kawa dissa. Keagi ami makkutana rua. Naseng kiki jadi sempajang. Tapi kau wisseng makkeda de nassempajangi. Kira-kira idi makkutana, "Wa, meloki ga mappasicoco?" De meto tissengngi. Naseng, "Meka mappasicoco, Mo, makkeda cocok mato garo pahakku." Jadi makkeda kaiya, "Kegi meta pasicoco, taponi jolo." Makkeda, "Iya pahakku, iya sengnge sempajang pada elona to mabbaju pute. Iya ko to lalo ko koca'e bungkai yakkakka aja na macarepa." Kau makkeda pahatta, makkeda ka, "Pada-pada me pahatta tu, makko matoki pahakku." Kalau pada-pada mepe pahangnge lo lakku iye. Meka taneki wa lemmu ga nyawata manre gagai ise mi bawang diga pabbukuna sa, de na cocok yanre ko ise bawang diga pabbukuna macarepai. Anakku tosi ko oli bawang diga ise'na, nasai. Diga yanre ko makko itu, iya ko oli bawang diga ise'na. Anakku makko to tu kucurita bawang diga pangkaukeng. Nasedding kapang alena kalau, "Wah, iya je namba iye." Dena nengka nondika munrinna, Pak. Dena nengka nobbiki. Iya, ini terkadang muncul orang Islam sendiri. Makanya pappasenna gurutta Haji Radio, imanna biasa massipi, iya metto ro asenna. Metto ro asenna, Haji Radio metto asenna. Engka masih ke Haji Radio, iya metto ro asenna, Haji Radio. Engka siappono Pak Guru makkukewe asenna koro munrinna Haji Radio. Luar biasa kana pakacece anggotana seturi radio miji makkatobbo ko masigi muka pakanja-kanjaki. Metta meni pikkiri ka, oh, iya na imang, naseng Haji Radio metto asenna, ka icina apa makkadaka. Radio naseng makkatobbo ko naseng masigi miko. Ini almarhum kasi, insya Allah. Anaknya itu imam menggantikan. Ya, insya Allah. Itu amanah sing imam. Nah, kembali kepada persoalan. Jadi, kelompok dua, dena marigaga tauwe nalellung akhirat, niki aja tallupi akhirat linota. Magai, detosi tu nulle jaji akhirat ko diga lino. Apa iya ko engka tau dena kalawang. Massempajang matteru. Makkeda benena napodangngi Nabitta, "Engka ro lakkekku malasa-lasai kapang, ya Rasulullah." Makkeda, "Magi?" Naseng, "Iya ko essoi mappuasa matteru-teru. Wenniwi naseng massempajang siapaja. Iya ko to mangillau naseng pangelli-pangellianu, terima sikkirimi subhanallah." Iya pangelli gollamu, mona nasa, "Alhamdulillah." Kai, makkeda Nabitta, "Oh, makkogero?" Makkeda, "Iya najeru, ka malasa ji kapang naseng ambo anakku, bisini, matu pecindola." Pas lettui Nabitta tama bola, runtui massempajang. Pura mabbere selleng, makkeda Nabitta, "Deji nakko atu nakkattai agamata." Giling ero urane makkeda, "Massempajakka naseng makkeda tania nakkattai agamata, kigi pole naseng nakkattai agamata." Makkeda, "Cocok, nengka ro beneta madoko he. Ka de naga nanre. Apa tu di massempajang matteru." Makkeda Nabitta, "Tigare beneta madoko." Magi, de nakko atu kutupurusi massempajang, "Fantasyiru fil ard, tatterresiki sappa dalle halalna Puang Allah Ta'ala." Purasi mate sappa dalle, terapi sutte massempajang, to massempajang si. Pada akhirnya apa? Sahabat ini gangkanna mereka insaf, loni makkalawang, nappa massempajang si, massempajang lo si makkalawang sappa dalle, pada akhirnya istrinya sudah, alhamdulillah, gemuk berseri-seri. Ini ciri contoh. Terus kelompok tiga. Engka to kelompok tiga de napaja to millau doang. Rabbana atina fid dunya hasanah. Nah, Puang, taringnga kasi kebahagiaan lino, wa fil akhirati hasanah, okko akhira arettuka kebahagiaan, wa qina azabannar, pabelaika pole apina neraka. Nah, jadi iya ko engka tau makkeda wedding gare lellu yasengnge kebahagiaan lino, boleh. Iya. Silakan. Yang penting dua ini, Bapak sekalian, boleh seimbang. Ilellutui lino, ilellutui akhirat. Itu, iya ko engka makkeda de to namarigaga sasilo asogirengnge, de namarigaga, yang penting kerja halal. Itu saja. Tapi mega, Pak, jama-jamatta, saya itu kadang ditanya orang, "Weh, Ustaz, magi na mega na mita jama, mabbalu anu toni, massu toni maccarama, guru topi, pegawai negeri topi," adakku, "Weh, ello doangenna, na usogi, berat mega wabbagiang." Pak, makkomi dia, Pak, doakku, Pak, saya minta maaf ini, saya tidak menggurui. Iya, willo doang iya, Pak, willo dalle. de napaja mapaccio, "Eh Puang, tarengnga dalle hallala na barakka upake makkasiwiang." Itu selalu doa saya, selalu mengikuti itu. Pappaggurunna gurutta tukku mappesantreng, yagi-agi millauna, paccioriwi upake makkasiwiang. Tarengnga dalle hallala Puang, upake makkasiwiang. Tarengnga jabatan Puang, upake makkasiwiang. Tarengnga seumpamanya aku Puang, upake makkasiwiang. Tarengnga disi-disingeng Puang, upake makkasiwiang. Itu selalu doa saya. Itu. Jadi alhamdulillah, iya ko mega dalle itu, Pak, ini menurut engka wedding abbagiang. Tapi ko de'ga maka-maka, ipaumi. Kaya apa matu iya ko engka manu iya, Pak, uppanna. Kede engka, Pak. Ini tu nakkeda gurutta Kali Sidenreng, iya ko tau sogi malabo, cocok siseng. Tapi ko tau peddi kasi malabo, makanja mi engkalinga. Nasa gurutta Kali Sidenreng. Itu. Iya. Pesantren tapa, alhamdulillah. Pak Imam biasa sampai ke pesantren kita, ada santri kita dari sini, Pak, ya. Iya. Tusukkuru engka tau sogi, ria dalle masawala, namelo. Mattelpon mani bawa jena. "Ustaz, aga perlu tu?" "Semme Pung Haji." "Iyo tajenni, 100 sa." Wih, nyameng paje ko engka dui. Ya po kasi kuliah ke tarumi jo, sase ko engka namatu tu. Sekalinna kai nallupaiki. Engka tu makkoro. Itu. Makanya ada berapa sahabat itu menjadi orang yang kaya. Termasuk Abdurrahman bin Auf. Sogi. Makkeda Nabitta, ya, nasa sahabat to melo mabbangung masigi ko Madinah. Tappa luppa Abdurrahman bin Auf, "Ya Rasulullah, iya pabbangung masigi, tarima goncing." Weh. Makkeda Nabitta, "Ko jolo Abdurrahman, tanaiki boe." Kadi aga ro ya Rasulullah, naseng, "Idi me bangungi masigi alaleta." Kadi makkoro niakku tarima goncing ya Rasulullah. Makkeda Nabitta, "De toga na makalelletta seddikko alaleta mittama suruga." Makkeda Abdurrahman bin Auf, "Makalelletta seddikko alaleta mittama suruga, muatu pekko kanja'na boleh ko to ale-alemi." Makkeda Nabitta pakkoni pale, palaba'ni naseng ero anggotae massumbang, aga kekuranganna matu, idi'na tambai, kade, ina tu jaji ya Rasulullah. Itulah pembangunan Masjid Nabawi di Madinah. Coba. Itu. Nah, jadi ini mancaji agguruangnge, makanya itu namarigaga. Yang penting tabe. Intinna, ko to sappa jama-jama, sappai dalle halala enak barakka. Ini selalu saya sampaikan ini. Makanya ko to sappa jama-jama yakkutanangngi, cocok moga menurut agamata, yarega de, iyaro jolo. Monripi makkutanangngi gajinna, monripi. Iyaro jolo, sicocok moga agamata. Iya ko de tissengngi akkutanangngi ko to mappahangi agamae, magaji sappo jama-jamangnge we. Cocok moga je menurut agamata e, ka iya ko iya de seddina cocok, naseppikkuni pale na makkumanni je mbo tau, lako de wakkutu iya. Iyana bicara solangi wi mudu, Pak. Iya, kecuk moga je naseng jama-jamangnge sappo e. Kere kako iya ide seddina cocok. Tappa makkeda, pikkuni na makkumanni je tau e. Ka tanre tau e de wakkutu iya aja patama-tama ka. Ayo semakkeda makkumanni tau e de wakkutu iya. Ini yang banyak merusak sekarang. Hati-hati ki, Pak. Iya ko mateppeki makkeda engka suruga, engka neraka, lisuki tanga maneng matu jama-jamatta. Napurio moga Puang yarega de. Anatta aja tapaja tapaseng-pasengi anatta mawaseng. Nak, ingerangi, ko engka jama, akkutanangi dulu. Sicocok moga menurut agama aja mualellu wassele, na de mite, nacocoki moga Puang yarega de. Magai lino yonroina lino. Isalai lino e. Itu pesannya orang tua saya, Pak, dua. Dua pappesanna tomatoakke dulu mallupai tomatoakke. Mate ambo'ku, indo'ku siparingerrangka. Aga naseng, Nak, aja lalo musini sempajang mopo ko rejjinna jama-jamangnge. Aja lalo di massempajang. Digangketta tuo ko di massempajang. Nappa makkeda, Nak, aja lalo tale ko tania anutta. Tingkalinga mo. Tingkalinga mo, Bu? Oh, berarti de aja tale ko tania anutta. Ya, ko tania tellona ititta aja talei. Tania weranutta aja tale ko de tineloi. Tabe, Pak. Manniliki, ko tania kalukutta aja talei. Naseng taddenna investasi. Namo tu punna edana ki mitte tu kalukutta, denna jolo nappa mitte. Ini tania kalukutta aja je mualai. Iyapa tu mega pacoco alena nasai, taddenna minasa, Pak. Kau ittena dakku mo tu punna edana mitte tu, Pak, taddenna i. Niga gani, nigani tu nasai. Punna edara ka, de na coco iyala. Engka to pura onri mattasia, Pak, ero panitte tellu, ero makkunrai. Maka ripana sama kabbo, Ustaz. Ka maka tu nyameng ko tu jokka rita sinasa lokana tauwe nanre pani ke dari pani nanre pani, iyala si. Turina lu tapake talamana kana teh. Tidak benar. Sedangkan to mitte dulu ko tengnga lalengnge, mabaskana, di sini to manini, bawa lo masigi, yumukang ko masigi. Dua to yumukang, de gaga punnana, nappa tama masigi e. Okkoki lagi bolata mitte dui ko de namanessa, tabe iye. Saya bukan menggurui. Ko to runtu dui ko bolae, naraguki, lebbi mabbareangngi ko masigi e. Wabbarengngi Puang, iya pale ko tania diku, tarengngi appalanna punna dui. Pale ko diku Puang, pakke appalanna, amakki. Itu. Iya ko manessa tabbarengngi, amakko ko yabbareng ko masigi tettekki amang. Iya to runtu dui, aja ditanai, ko de namanessa. Itu. Kamu tu bene macam massappa dui, ya, komi kantona lakkainna. Ini mending makkero. Ya, ini saya ingatkan ki. Itu. Oleh karena itu, sininna tomatoa malebbi ki hadiri. De nacia tauwe sappa dalle untuk linona, naiyakia itallupi akhirata. Jadi, ko engka jama-jamang iruntu, sicocokni, oh, napurio Puang Allah Ta'ala. Dipertanyakan yang kedua, aga siakkutanai? Iya ko majjamaka okko, Pak, engka moga wettukku massempajang. Nah, ero. Iya ko makkedai 10 juta gaji, Mbok, tapi de'ga wettu massempajang, idi meni pikkiriki, lido ga tara takkattai, ahera ga. Sampai ada sahabat saya, Pak, dari Jepang. Aga napurana, nappai manenneng makkukkuewe, eganna juma yalle. Juma, Pak. Jadi, masigi koro. Artinya kamu mabela pole ko ronroi. Tongessa gaji usah puluhan juta per bulan, tapi satu disayangkan, de'gaga wettu massempajang. Nappai manenneng makkukkue, Pak. Iya. Jadi, iya ko engka jama-jamang iruntu, yakkutanai jolo, engka moga wettu massempajang, iyarega de'. Iya ko de'gaga wettu massempajang, mega gaji, idi meni pikkiriki, lido ga tara takkattai, ahera ga. Iya. Iya ko makkedai, "Taddampengka, upoji sa gajinna, tapi de'ga wettu massempajang, tabe, dunia ini sementara." Iya. Saya, keluarga saya itu, anureku dan sebagainya, upoda maneng. Iya, kutu sappa jama-jamang, Mbok. Sappa ero ke wettu massempajang. Na tania itu pabangkerruki sempajangnge, Pak, tabe. Tania itu sempajangnge pabangkerruki, tania itu sempajangnge pasala-salangngi jama-jamangnge, tania itu sempajangnge pasala-salangngi akkattai, tania. Justru itu dibalik. Iya ko ipakanjaki sempajangnge, napakanjaki toi pakkainetta Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Silakan coba, Pak. De'na mungkin ipatuju Puang Allah Ta'ala, napasala atanna. Tidak mungkin. Iya, pada-pada dipaggalungnge, ta coba gare patuju Puang Allah Ta'ala. Berikan haknya, setiap kali puraki massakki, passui sekkena. Iya. Kalau masih tidak ingat lagi, itu diuji oleh Allah. Pura siki mappani, passui sekkena. Iya, ko mappassu sekkeki, suro rekengngi to mappahangngi. Aja ne di kere-kere bammi. Iya, ko itu, ko de' tissengngi nasa, yang penting iya manu. Apalagi ko natuju beneta mangkaddi. Oh. Napodangngi nasa menga-menga ko, menga ena tu de' namainga, sekkai passu nasa menga-menga ko, ayasa. Menga-menga ko ambo'na. Maka naega sikarung, maka lakkainna, aja mite sikarungnge, gilikko mite rohe. Mawatammu makkuturi ti passu sekka turi tangnga, de' muite monroe. Coba gare giliki mite monroe. Iya, ina tu menteri paddereke pabbalu, apa wettunna mi turi cedde ningerra, de' ningerra ko megai. Sawe magaji nappanna cedde si. Pura mo tu pale mega. Makkututu kutu malasa namu bolokeng maddereke to, apa turimu ro bolo ningerrang, de' ningerra wettunna madising. Makkutu pattutugengngi. Itu, coba ni gare. Tapi ketika sini teman-teman bikin kehadiran, ya kita hadapi. Seumpamanya, ya ngerrangi Puang Allah Ta'ala, maka we, sukkuruki je, we. Sipongekku sedding, Bapak sekalian, mattarima telepon pakkutana terkait dengan zakat, nappai ciddi to pura telepongka makkeda, "Ustaz, siaga sekke'na gabaku?" Sikoa nasengngi timbangenna, sikoa karungngi. Kedaka, "Oh, passui sikarung." Matti menero mattelepon sa, "Pekko Ustaz, ko melo ka paggenna tellu karung, wedding moro?" Lakku nui, "Wedding ladde." Tapi iyaro lakku wajib e siddimi. Makkeda, "Pekko ni dua karungnge?" Ka itu dua karungnge mancaji sedekah biasa. Nappa naro engka telepon ka makkoro, Pak. Makkeda sikarung pulang nasaba wedding mo tellu karung, ka wedding ladde, sidekka itu lebbinna. Iya. Engka to biasa naseterekeng ka gare jolo di sekke'na kaluku e. Kasiaga tadi uppa, jallu maneng maccenni limanna tu. Kurui sikua karung, kurui. Kui, maka peliga galutta tantana sai. Itu sukkuru muji runa naseng kamu, ha? Jaji pura rekeng ukirini ka engke sekke'na. Natana pasa kacamatana. Nasa iya ka sekke'na ka iya tu. Nasa jolo pole lisu pulang bapak e. Lettu mako kedi kan lisu. Melellengi kapang. Pekko tenna manenna, napa iniro massu itu napikkiriki, de napikkiriki monro. 10 karung, Pak, massu sikarung, aserapi ji karung tu monro e. Tapi iyaro tuli massu, natangnga mo, tamme mapa tuli mo, lah, sikarung ambo napakanja-kanjaki ji paringerramu sapo. He, siddi pasai natuju, siminggu yanre. Tapi iyaro sikarung tuli massu napikkiriki, jadi marejji memang, gili-gili kimi, asera karung niga marekke iye. Asera karung, namo maggaluki ko to malasa makna, dega nulungi iye, ko to malasa e. Namo mage madisingi, malo maggalungi, iya ko napastoi bosi Puang Allah Taala, dega iduppa, pongi ji marekke iye. Ini tu tuli biasa, upopa makkeda engka paggallu mita asena mabbua. Pendek ni matengre. Niga na paggallu mita asena mabbua. Degaga. Buana mi asena nita tu. Tapahamo bacaku ro. Tania bicara tau Lisa iye, tania. Makkeda gammaki baca we memang Lisa masih pi di tadi. Saya mau ajak berpikir bahwa biang hadir, makkeda napatinro-tinroki Puang, napabbua seta ko galungnge, napatuda-tudangi Puang Allah Taala ko bolata, napabbua seta, massuni Puang bolata, la mabbuani aseku de, buana minita. Niga minita asena mabbua apa? Itulah kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apakah kita tidak berpikir hal ini, Pak sekalian? Iya, agapi. Jadi sebenarnya ko tu melo lisu maneng mannawa-nawa, degaga laleng idi tolinoe de to mainge. Iya ko paggalung me mainge, namo asena mi natangnga wedding to mainge. Siaga je tataneng. Namo cammi tu miccammi lo. Iyaro binewe tu cammi to. Magi na pura mappassangki, mulle na missa ditto. Niga malekkiro? Puang Allah Ta'ala. Coba, Pak. Saya bukan mengatakan saya ini ahli, tidak. Nekia kita selalu berdoa. Tuli tu minori Puang Allah Ta'ala, Pak. Tennapodo kasi tuli tuntung ya kita melo lellung yasengnge akhirat, deni yallupai lino. Makkiro. Iya, apa aja nengka mite, Pak, jangankan makkeda tau laingnge, silessuretta lagi ko engka de nassempajang, maderriki manenna mite ri sesena di passempajangnge, la silessureng. Aga maneng pasiko aku di massempajang, kerete mati. To, idi lagi masara, Pak, demi nassempajang silessureng, masaraki. Iya, coba. Karena kenapa sini teman-teman bikin? Itulah persoalan iman. Kita ini bersyukur Allah berikan keimanan. Tidak semua orang diberikan iman oleh Allah. Tidak semua, Pak. Orang yang diberikan keimanan itu oleh Allah, itu orang pilihan. Orang pilihan. Iyanatu yampengi Nabitta wettunna madang amurena, siladde bici, amure baca la ilaha illallah. Mattili de nullei. Nabici siwa kedua kalina, amure, baca la ilaha illallah. Moci semua iya pamatu menganrong-anrongi iwona Puang Allah Ta'ala. Tapi mattili de nullei bacai. Padahinnya iteggu i Nabitta ku Puang Allah Ta'ala, "Innaka la tahdi man ahbabta." Eh Muhammad, taniatu idi marengngi teppe tauwe, tania idi marengngi patunju tauwe, namomeni to ripojimmu Muhammad, mo amuremu. "Walakin Allah yahdi man yasha." Niyaki Puang Allah Ta'ala marengngi patunju tau nengkae napuelo. Sipa. Ini perlunna, insya Allah kembali lagi bahwa pentingnya kita selalu menghadiri pengajian-pengajian seperti ini. Iya. Ciceng siuleng, Pak. Idi oranewe, alhamdulillah, engka to ciceng siminggu, makanya ko tollo makkajuma aja tatinro. Lunra patinro ko makkatobba tau. Gaga titti tu. Be to dinappani. Aga nang, makanya di ibu-ibu, de Pak Guru ki, Bu. Aga pole majjuma bapak e tana-tana ini. Untuk makkatobba. Itu pun masih pakai biccu. Aga nabaca pale, turi muaji tu macenne. Ero macenne, melo wisseng aga, iyaro macenne. Kede turi mua tu. Ai, matinroi. Dia tu kamu puliangnge. Tapi ko iya apa engka tosi natuju te ko matinro daripada ko maccurita. Engka tosi rapa itu ko matinro tauwe. Apa iya ko maccurita de menre pakkatobe di kalolongeng. Iya tosi ko to matinro, degai lolongeng ceramah. Iya tosi ko to matinro na titti poncingnge, siwalimi poncing tattadang ko tembok, anu, lantai to. Pikki, Pak. Iya ko matinroki na siwalimi poncing tattadang, assuki majjenne ko talingaki. Ipikki, iya tosi ko to tudang rapa manemme poncingnge, mengerroki, magaki to tudang tapi rapa manemme poncingnge, tidak membatalkan wudu. Na iya mo ko tarakka siwali, assuki majjenne. Pikir, Pak, silakan cari, tanyakan itu. Insya Allah seperti itu yang kami dapatkan. Itu. Nah, makanya tabe, Pak, ini ri pakkatobbae aktivitas dihentikan. Di idi bendaharae aja na jolo turusu di ini ri pakkatobbae pappajai jolo. Pajai. Juma tu muaseng, yapo ko maccarama biasa mau ke itu persoalan. Tapi ko majjuma itu, Pak, jangankan berbicara, menyisik kuku pun itu dilarang oleh agama. Onro karratna itu yasengnge katobba. Nah, itu. Nah, oleh karena itu, sini tomatoa malebbi kengke hadere, di kawasan sennu itu pantame saya, Ustaz. Liwa ni kapang. Sikoni rupa, insya Allah, karena saya masih punya jadwal sebentar setelah sholat Isya. Mamagi-magi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nawerengngi umuru malampe na to siruntu paimeng, siapparingerrang ri agamana Puangnge, na to pada salama lino akhirat, insya Allah. Sebagai penyampaian terakhir, jangan sampai ada anakta ingin mendaftar di Pajalele Massepi untuk tahfiz Quran. Sekarang itu sudah dibuka pendaftaran, dibuka linknya Al-Hasyimiyah. Ataukah kalau mau lebih bagus lagi, lebih baik langsung kita datang ke Massepi setiap hari kerja Senin sampai hari Jumat. Kecuali Sabtu Ahad, terus tettu mi tu tette loro. Nah, ina pura loro, den tu ga petugas sikoro. Itulah mungkin sebagai penyampaian terakhir, taddampengi ko tappasala. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.